Kalau kamu punya kucing, kamu pasti pernah mikir, ini kucing sebenarnya lagi ngapain sih? Tiba-tiba dia duduk di pojok, natap kamu kayak agen rahasia. Padahal, ini adalah insting alaminya sebagai predator. Kucing mengamati lingkungan buat cari mangsa atau ancaman, jadi jangan heran kalau kamu jadi target pengamatannya. Terus ada juga misi sprint jam 3 pagi. Tiba-tiba lari keliling rumah kayak dikejar sesuatu, padahal itu cara mereka melepaskan energi yang tertumpuk seharian. Kucing itu nokturnal, jadi malam hari adalah waktu puncaknya buat berburu dan bermain. Kenapa ini penting? Memahami perilaku aneh mereka bantu kita tahu apa yang mereka butuhkan dari stimulasi sampai rasa aman. Jadi saat kucingmu mulai bertingkah kayak punya misi rahasia, sebenarnya dia cuma lagi jadi dirinya sendiri.